võtan kuivatatud lestarääste alt, panen sinna võileiva kõrvale, võib-olla toon kasvuhoonest paar sibulevart, söön 2 lesta ära, ma saan lõunaks mõnusa kõhutäie, ma ei pea minema raiskama suvist aega köögis seal midagi spetsiaal teha. Saaremaa oludes eriti, vanasti vähemasti söödi kala ikka palju, ta oli üks toiduainetest, mis nagu igapäevaselt leidis oma kohalaua. Toivo on minu eesnimi ja oma esivanematelt on mulle siis külge tulnud pära. See on siis vanaema kaudu nagu. Erialalt olen laevajuht, tehniklaevajuht, eluaeg nii palju kuni pensionini sõitsin siis alates madrusest kuni tüürimeheni ja kaptenini ja kogu selle aja vältel olen tegelenud ainult kalapüügiga, tähendab Atlandi ookeanil, erinevates paikades ja hiljem siin Läänemerel kuni pensionini. Pool hobi, pool pensioni toetamise tarbeks tegelen siis siin võrgupüügi ja suvitega mörapüügiga. Kalapüük on niisugune rutiin. Eks igas päevas on oma niuke emotsioon kalapüüdjal. Eile meil olid väga rõõmsad näod siin, kui lähipäevi võtta. Täna hommikul oli saak nirum. Ega sellepärast ei tasu, nagu öeldakse, nina norgu lasta ja lasta oma tujul rikkuda. Tähendab, negatiivne emotsioon on ka emotsioon. Toivo on ikka lahe kalamees ja hingelt kalamees ja pajatab oma elu jooksul niisuguseid ägedaid kalujutte ja nagu ikka, et selles suhtes on väga lahe nänd. Sõrvese ääres või seal, kus ma baseerun ja elan. Siiga näiteks on väga ühe või praktiliselt pole. Sõltub ta seal kindlasti üljestest ja ei ole minul seal ahvenat hetkel, juba mitu aastat augi ei ole, aga me tahtsime siiga püüda. Kuna siin kandis ikkagi mingil määral siiga liigub ja just novembri esimeses pooles, kui siin ilmad nagu jahenevad, sügisene siig peaks tulema selline kõinastu raiu alla kudele. Erilist saaki me veel ei ole saanud. Aga võrreldes Sõrveotsaga, kus ma oma suvised kalu püüan, võib tulemusi juba päris heaks lugeda. Toivo püüab enamasti, aastariksed siis Sõrves, ma olen rohkem seal Kihelkonna Lümande kandis. Meil pannakse seal siiapüügi ajal meri kinni. Ja siis mõtlesime, et teeme niisuguse rändpüügi sel aastal ja vaatame, kuidas välja kukub. Saaks panged siiga täis ja vanu, niisuguseid traditsioone veel katsetada, et soolame siiad pange ja vaatame, kuidas on. Ja eelmisel aastal sai katsetatud ja kõik toimis, kuni naistepäevani jätkus. Ja mõtlesime, et teeme sel aastal jälle sellise aropi. Eks siin iga inimene on täpselt nii vana, kui vanana ta ennast tunneb. Kui siin lahe peal mees Muusaarelt, kes on julgelt üle 80 aasta, eile ajasin taga paar sõna juttu. Mees on aerudel ja naudib, käib siiamaani merel ja siin samas Orissaare pool küljes, siin Alevis või kusagil lähedal elab üks papi, kes on ka kuskil 80 tuuris. Ma teda isiklikult ei tunne, aga pidi olema väga rõõmsameelne ja kõbus ära. Toivo on niisugune põline Saaremaa kalur, kes toimetab Sõrve otsas oma asjadega ja niisugune elupõline meremees olnud ja selle koha pealt üks lahe ja muhe kalamees.
kõige vanema lapsena pidin mina kodus kodutöid tegema. Nüüd minust järgmine vend läks lõikas endale sarapuu põõsast kepi, pani sinna selle kõige lihtsama rulli, mis tolle ajal saada oli Vene ajal külge ja temal oli savi, kas need peendrad on rohitud või mitte. Kas keegi läks õhtul lehma järele ja tema võttis selle oma tehtud kalapüügivahend, läks augi püüdma. Tähendab, minul ei olnud aega ja võimalust niimoodi aega, ma ei saa öelda, et surnuks lüüa või. Ja isegi anger ja õngi mul ei olnud vist mäletamist pidi. Aga et valik nagu merekooli kasuks läks, see olid ka omad põhjused. Mingi amet tuli ju valida. Oluline on meresõidus meeskond. Ka paadis on tore, kui sul on inimene, kes siin mõistab pooled sõnalt. Meeskond on see, mis teeb meresõidu mõnusaks. Mul on tänu minu äiale, keda ka kahjuks enam ei ole, oli eluaegne kalur. Tema tõi mulle mulle esimese angerjamärra. Ja hiljem ma olen neid juurde soetanud. 3 märraga ma olen püüdnud. Viimased 2 aastat juba 2 märraga. Ja võrkudega, ega mul muud mingit imevahendit ei ole. Isegi kui tahaks, ööpäevas lihtsalt on 24 tundi ja paraku ega töö tegemisegi saa ennast, nagu öeldakse, ribadeks tõmmata. Võrgud me teeme kõik ise. Toivo teeb osad oma võrgud ise. Mina ise ei tee, aga mul on laevas traalmeistriks üks ka elupõline sõber, kes teeb selle, tema koob mulle võrke. Jah, võrkusi teen ise selles mõttes, et kui häda käes on, siis mõned võrgud olen poest ka käinud ja ostnud, aga talvel, sügisel hommiku otsast ja õhtupoole, kui juba hämar on, väljas midagi teha ei anna, siis on väga mõnus istuda toas võrguargi taga ja mõned tunnid rakendada mingit püünist. Mulle üksi ei meeldi, eriti sügisel ja ilmselt vananedes kuidagi inimene nagu on alalhoidlikum või tahab nagu suurema turvatundega merel olla ja hästi niisuguse halva ilmaga ei taha nagu välja minna. Komplekteerub see meeskond alles jäänud kaluritest, sest ega neid randades enam niimoodi vähemasti Sõrve otsas, et ühest sadamast läheb mitu paati pidevalt välja, käivad kalastamas. Lihtsalt inimesi ei ole enam, ei ole kalureid, ühe küla alt võib-olla läheb seal, on 2 paati, 2 meest, kes püüavad kala. Minu juurest, kus ma väljas käin, oma rannast olen mina ainukene, kes regulaarselt käib. Aga hooajad, ütleme kevadel, kui tuuleauk tuleb kudema ja siis on paate nagu rohkem. Eks minu põhiline tööaeg on suvel ikkagi. Põhiperiood on just värske lesta püük ja müük. Iga kala maitseb hästi omal ajal selles mõttes, et kevadel tuleb kindlasti tuuleaug, mis on praetuna väga hea. Samas suitsuajust võetuna on ta täitsa maitseelamus oma ette. Niuke kevadine rõõm. Nagu öeldakse, et vaeseme angerjas. Suve poole kindlasti lest on see, mis maitseb nii praetuna kui ka vinnutatult ja külaliste pakkuda sobib ta ka siis suitsutatult suitsuajust. Hea soe kala võtta. Ja ütleme, juulikuus on juba angerjat näha. Niuke edev kala ja ikka nöökamisi. Külalised küsivad, et kuidas selle angerjaga on. On nagu on, eriti hästi ei ole antud siin viimasel ajal või viimasel 10 aastal, ütleme niimoodi. Aga suitsuangerjas on ju tuntud delikatess ja ütleme Saaremaa kaubamärk.
aga sügisel muidugi vaieldamatult kalade kroon, võiks öelda Läänemeres, on ikkagi sügisene siig. Maitseb talvel tünnist soolatuna võtta, süüa sooja kartuliga. Kohe tarbida teda kutsutakse siiaklopp. Siig nagu puhastatakse ja lisatakse sool ja sibul, taldrik peale, veidi raputatakse ja ta kõlbab kohe panna leivakõrvasena lauale. Vanad mehed on siin niisuguse tõetera välja käinud, et 2 asja pidi olema elus väga head. Need on siig uime tagant ja naine naba alt. Ja ma arvan, et need mehed teavad, millest nad omal ajal rääkisid. Oleneb kalaliigist muidugi, on ta soobusega, ilma soomuseta, millisena ta toidulauale peaks jõudma selles mõttes, et kas me teeme puhta veelee, niimoodi võtame soomuse ära seal havil, siial antud juhul. Puhastamine käib ikka enam ühtemoodi, sa pead ikkagi ta sisikonna sealt eemaldama, kas kala pesta või mitte pesta. Vorelli näiteks kindlasti ei tahaks pesta ja ütleme, kui ma siin valget kala teen siis havivileed või mingid muud kalaliike, avenad näiteks vileerin, kui mul õnnestub ta ilusti puhtalt ära vileerida. Tähendab, siis ma üldjoontes üritan ikkagi veega kokkupuudet vältida. Ütleme, auki ta tuleb ju, tal on see omane niuke lima. Tuleb seal veega ka toimetada natuke, aga köiprotsess on ikkagi terav nuga ja kogemused tulevad tööga. Aga siin muidugi tuleb koheselt puhastada. Praegu on küll õhutemperatuur väljas juba mitte kõrge plussiga, aga üldiselt on nii, et siig ei taha niimoodi, et ta vedelema jääks. Et küll ma jõuan, et kui siig on ikka välja püütud ja juba võrgus on, siis kaldale tulles tuleks ta kohe nagu puhastada ja korralikult pesta, lõpused välja võtta ja ta pannakse soola 2-3 päevaks. Niisuguse kerge soolaga. Leiba lauale tuua on ikka päris keeruline, et kui leiva veel lauale peavad, siis mingit rikkust siit kindlasti ei tule. Et eks ta eluviis on rohkem, et kui see meeldib, siis seda tehakse, aga rikkust see kaluraamat ei too, ma arvan. Ega ta ei ole tükitöö selles mõttes, et kõik sinu tulemus sõltub kalasaagist, sinu tulu. Aga iga päev sinu merel käik ei lõppe kasumlikult. Sa pead oma töö ikkagi ära tegema, aga teinekord lihtsalt teedki tööd, aga tulemus kui niisugune jääb saamata. Ta ei ole kerge amet. Meres on mörrakohad, on vabad kõik, ei ole inimesi, ei ole mehi enam, kes käiksid kalal. See rannakaluri amet on hääbuvas olukorras.